Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi pơdah. Grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ kơmơi mơđung tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng pă phŭn kha kơbiă ană čar kơmar ta đuaĭ djăp čar, djăp anih, djăp kwar. Anŭn yua hiư̆m ƀơi, krăng tui sem, tui dlăng, tui duah, mơ̆ng kơpă kơbiă phŭn kha. Anŭn kơmơi hmâo ƀiă mơnit mông, ayŏng adơi plơi pla, mơđung tơlơi Jrai New Free anai, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Mơi dŏ anih tai ƀôn kơpui, mơi hmâo mơta kơt ôh, mơi kơ tơlơi čuh lum kơ ană ƀôn sang ta dŏ rŭng răng ka ƀu thâo hiăp klĕ ôh kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ kơ ta mơnuih alah, laih dơ̆ng mơnuih kiăng mơdrŏng sah, đuaĭ hyu. Tơlơi mơdrŏng sah lĕ ƀu djơ̆ pơ čar arăng ôh met wa. Tơlơi mơdrŏng sah lĕ kơ čar ta pô, lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô. Samơ̆ ñu ngă mơneč, ñu ĕp pơdră, ñu iâu mưu kế, xảo quyệt tơ ñu. Ñu mă mơ̆ng 2014, ñu tăng tĭt tăm kơ tơlơi tŭ juă. Laih dơ̆ng ngă kơnăl ñu kiăng puh đuaĭ abih bang ană ƀôn sang Đêga ta. Đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Tơ anŭn kah ñu hmâo tơlơi báo cáo ƀơi arăng, ñu lĕ ƀing anai lĕ ƀu kiăng mă bruă ôh ñu lĕ, ƀu yơh. Anŭn hmâo rai čuă, kâo brơi ih ƀuh laih rup ƀơi tlôn anai, hmâo rŏng anai, hmâo bưp lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Dŏ čŭp rup lĕ tơlơi tơnap, dŏ kơdŏp čar Thái anai. Yua hiư̆m pă lĕ, ta dŏ kơdŏp, tui ñu mơ̆ tui hăng Đảng Cộng sản ñu lĕ ta. Tơlơi ƀing ñu mơdah, ruă ruê, ñu lĕ ta ƀu kiăng mă bruă. Laih dơ̆ng ƀu thâo pih ƀơ̆ng kiăng mă mŭn duñ lŏm đôč, kiăng pih ƀơ̆ng. Ñu iâu không làm đòi công ăn ñu lĕ ƀu yơh. Tơ anŭn ñu dưm tơlơi soh kơ ta met wa ană ƀôn sang. Ta đưm đă ră hlâo adih, ka hmâo rơnŭk Yuan, ta hơdip ta mơak mơ̆n. Ơi yă, amĭ ama, ană tring, čư̆ čan ta pô, ta hơdip mơak mơ̆n. Ta ƀu hmâo rơmon pam sĕ rơnŭk anai ôh, ta kăn thâo đŏm mơnuih lơi. Ih ƀuh mơ̆. Hơdrơi bui ƀơ̆ng djăp kơnung djuai, hơdrơi rơmô ƀơ̆ng puh plơi. Bui mơnŭ rơmô kơbao ta, prưh đôč. Tơ mơneč Yuan, ñu trŭn nao ta hiư̆m pă, ñu trŭn, ñu pơrai glai. Ñu pơhưt ană ƀôn sang Đêga ta, laih dơ̆ng tơlơi thâo tơlơi ñao ñet anai. Thâo kơ tơlơi đŏm mơnuih, thâo kơ tơlơi tlĕ dŏp. Ƀu yơh. Anŭn akŏ ñu čih anai, hăng tơlơi mơi răk brơi tơlơi Yuan biă. Chính phủ Việt Nam tiếp tục gây áp lực lên người dân bản địa của người Thượng bằng đàn áp tôn giáo và vi phạm nhân quyền. Điều này đã khiến hàng trăm người Thượng phải vượt biển sang Campuchia và Thái Lan để tìm nơi ẩn náu và bảo vệ. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh mơ̆, ta đuaĭ yua kiăng tơlơi mơdrŏng sah tui kơ ñu lĕ. Ƀu hmâo ôh. Ñu ngă hơdră kơna mơneč, laih dơ̆ng kiăng ta đuaĭ hyu pơdih, đuaĭ hyu pơnai, laih lŏn ta jao kơ ñu. Ñu pơmĭn anŭn lĕ cơ hội tơ ñu hmâo, ñu lĕ iâu cơ hội ngàn năm có một ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn sai lầm nhất của Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ñu ƀu thâo ôh, từ arăng yap người dân bản địa, từ đâu mà ra. Ih ƀuh mơ̆ ih dŏ lŏn čar anai tui arăng iâu ƀơi Quốc hội Mỹ, arăng iâu laih tui Y Thông anai, kah Phú Yên. Ñu nao pơ anih Quốc hội Mỹ arăng iâu tơ ñu. Ñu lĕ mơi ƀu djơ̆ mơnuih bản địa, mơi mơnuih thuộc địa, abih bang mơnuih Việt Nam, người mơnuih thuộc địa sel đôč yơh, ih ƀuh yơh. Pơ tơdah mơnuih thuộc địa arăng yap pô hlơi hlâo. Pô hlơi hlâo dŏ mơ̆n anŭn. Hiư̆m pă arăng yap mơnuih thuộc địa, hiư̆m pă arăng yap mơnuih bản địa. Tơlơi anŭn anai hă anai arăng rơtlah kơđi. Arăng sem pơñen abih bang bruă lơ̆m đuaĭ anai met wa khua mơduôn ta. Dŏ čar tač rơngiao dih, anăp anai arăng nao pơdah. Hlâo dih pơdah lĕ anai nao pơdah dơ̆ng arăng iâu wơ̆t ñu. Dih nao ƀôn sang. Anŭn ƀu djơ̆ dih dơ̆ng ñu čih anai. Anai rup ƀing hông đeh ƀing mơnuih tị nạn anai. Ñu yap phái đoàn MHRO với ông Rong Nay, giám đốc điều hành ñu iâu, cố vấn đã tới Thái Lan và Campuchia trong một sứ mệnh tìm hiểu thực tế và nhân đạo để cung cấp viện trợ. Kơ tơlơi anai sui laih, kơ lĕ mă mơ̆ng 2016 ñu trŭn. Anŭn abih bang bruă tơ ñu yap. Tơlơi anai hmâo lu tơpul djuai ania hăng tơlơi duah hmâo ka pơthâo kơ mă mơ̆ng thŭn 2011. Mă 2011 truh 2015, 2016 anai hiư̆m pă ta ƀuh ană ƀôn sang ta djăp djang đuaĭ hyu anŭn yơh. Ƀu dưi ta hơdip lŏn čar ta pô yơh. Anŭn hmâo tổ chức mơ̆ng rơngiao dih, ñu yua wăt mơnuih UN, wăt mơnuih tơpul mă bruă. Ñu yap mă mơ̆ng ngày 27, ngày 29 tháng 6, 2016. Kơ tơlơi tơpul đuaĭ hyu tui duah sem dlăng ană ƀôn sang Đêga ta. Dŏ hăng tơlơi tăp tap. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip. Anŭn lu mơnuih anai dŏ tơwăl, čruk lian, laih dơ̆ng hmâo kơ Yuan lah, hmâo ƀu djơ̆ hmâo Yuan ôh. Yuan lĕ bruă Yuan, ta lĕ bruă ta. Anŭn ta anăm čruk lian ôh, pô dih lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih. Brơi ta thâo răng, tơlơi ta hơdip ta, wơ̆t tơlơi pơhiăp, met wa ƀing ƀôn sang ah. Yua hơget kơmơi kiăng pơtă tơ anŭn lĕ. Yua dah ta ƀuh ră anai lu mơnuih hlơi lŏ pô rơpiat hăng tơpul anai, ôh lĕ tơpul dih ƀu djơ̆. Hlơi truh kual hơjăn, ôh tơpul kual hơjăn ƀu djơ̆. Samơ̆ ta ƀuh klă pô ƀơi tui duah sem, pô ƀơi thâo krao bruă, pô ƀơi thâo nao ur krao ƀơi ană ƀôn sang. Pô anŭn yơh jing pơala djă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai các cuộc họp đã đến diễn ra với các nhân viên từ các cục DRE và Phạm Như Tuấn. Và thượng nghị sĩ J.L. Thomas, phái đoàn cũng đã gặp giám đốc UNHCR của cơ quan tiếp nhận người tị nạn Hoa Kỳ tại trụ sở UNHCR DC. Các khuyến nghị và nhiều quan ngại từ MHR được trình bày tại các cuộc họp. Anŭn tơlơi hrăm ar arăng pơdah abih bang tơ ñu, nao pơpŭ pô dih pơpŭ pơ anai arăng nao pơdah ƀơi tơpul djă bruă. Laih tơña ƀuh yơh kơ tơlơi phŭn akha. Kơbiă rai mơ̆ng pă kơbiă ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn đuaĭ hyu pă dih, đuaĭ hyu pơ anai. Anŭn yơh. Anŭn yơh lĕ mă mơ̆ng 2016, ta ƀuh ră anai lĕ arăng tui sem dlăng arăng pơdah hră, tui pô pơala pơdah hră anai lĕ tui mơ̆ng báo chí anai arăng brơi. Rŏng anai, hmâo tŭm čô tơpul ñu, giáo sư, pap ñu giáo sư, kơ tơlơi bruă ruê. Hăng tơlơi hơdip mơ̆ng tơña ta, hiư̆m pă lĕ. Anŭn ñu arăng pơdah lu djuai ania lu tơpul, djă bruă anai pơdah truh Thụy Sĩ Geneva dih. Hăng tơlơi djru, kiăng ană ƀôn sang Đêga ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua dah čơlah čơnap ană ƀôn sang ta hơdip ră anai hmâo tơlơi hơdip kơ lŏn ala ta pô ôh, hơdip yua kơ arăng čem rông, ƀôdah hơdip yua kơ tơlơi rŭng răng. Laih dơ̆ng mă bruă arăng pơdah ƀơi tơpul Liên Hợp Quốc. Yua mă mơ̆ng anŭn ta dưi dŏ, mă ƀơi anih Thái Lan, ƀôdah ƀơi Campuchia, lĕ ƀôdah dưi tơbiă pơ čar rơngiao. Yua arăng ƀuh kơ tơlơi kơnap ta ană ƀôn sang Đêga ta ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ. Ră anai, truh ră anai lĕ, arăng dŏ ngă sat nao. Yua hiư̆m pă Yuan ñu pơkơdơ̆ng sui laih, ră anai ñu tui ngă plư kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆n. Yua dah hơdră arăng hmâo tŭm, ană ƀôn sang ta arăng hmâo pơdah laih. Met wa khua mơduôn ta, arăng hmâo pơđung, ruă ruê pơ kơ ană čư̆ čan ta hmâo kiăng hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp năng lŏn čar ta pô. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Anŭn ta ƀuh ră anai lu lu ană plơi pla ta dŏ đing, dŏ pơñen, yua dah ñu hmâo lăng lịch sử, kăn lăng thông tin báo chí lĕ mơ̆n, kăn lăng hiư̆m pă hơdră tơlơi krŭ, hiư̆m pă met wa khua mơduôn ta dŏ čar rơngiao dih, tơlơi ta pơdah ƀă Quốc hội Mỹ, ƀôdah pơdah pơ čar Prăng, ƀôdah pơdah tơpul ƀôn hơgŭm. Ñu ƀuh, kơnơ̆ng ñu hmư̆ mă ñu ruê, kơnơ̆ng ñu lăng mă ñu hiăp đôč. Ñu thâo pơñen ôh, tơlơi lơ̆k kal, ƀôdah djơ̆, ƀôdah ka ƀu djơ̆. Mă ñu ka ƀu thâo pơñen, ƀôdah ñu rŭng, rŭng găt dơ̆ng ñu pơčŭt pô dih, pơčŭt pô anai, yua anŭn ƀôn sang. Mă mơ̆ng anŭn yơh, cộng sản ñu lĕ dùng mơ̆ng anai tăm ñu lĕ bruă Đêga ƀu hmâo sĭt ôh. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi mơi mđung, tơlơi yet lĕ, mĕt wa, mơi tlaih čun tơm anŭn hăng tơlơi ră ruai, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi ră ruai lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi tlaih čun. Kơpul djă bruă, ană ƀôn sang Đêga ta lu anih, arăng đuaĭ hyu. Tơlơi kiăng djru kơ ană ƀôn sang Đêga tŭ kơ tơlơi kơtap tap. Bơni ƀôn sang khăp jing, mơ̆ng mơnit mông tah dơ̆ng, bơni ta ƀă anih tơpă plei. Hŏk mơak ƀing sem lăng, mơ̆ng mơnit mông rơkâo tơ ih. Tơdah ih lăng ôh ka ƀu tŭm găl, ƀôdah ƀu djơ̆ ôh rơkâo tơ ih. Tơña, laih dơ̆ng bình luận pơgŭ, laih kah pha lu mơnuih, brơi thâo video kơ mơi rơlê anai. Bơni ƀôn sang khăp jing.